Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, ignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Gulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Mercedes Perez, Ma'am Susan Villarcano, Madam Aileen, kay Papa Dan, kay JR, kay Ma'am Franz, kay Ma'am Ems, kay Ma'am Cherry Car Borja, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pungaldaw kita nin Martes. Bet sa 30 na tabi kita ngunyan Ma'am Susan, Ma'am Mercedes Perez. Pitsa 30 na kang bulan na Hulyo taon 2024. Sabayan po ninyo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapabot man po nindodig din mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 30. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Birthday ngunyan kang sa kuyang amigo, si Busmar Borser. Busmar, happy na birthday pa. Ma'am Hihina Kompetente, good morning. Pa-shoutout po sa mga taga Laguna. Nag-star, kumusta tabi? Ang Maulyon family. Ang Perez family, salamat, sabi ni Ma'am Mercedes Perez. Kay Art Blanquisco Jr. Siyempre mga tugang naman po sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganun do paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri. Wara man po kiibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan. Parahay na tabi kamo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen. Salamat, Lord.
Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo, Ma'am Elena Valenzuela. Good morning. Live na live po mga tugang sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit sa mga panahon pong ini. Serbisyo asin reparo. Di petsa 30 na kita ngunyan. Kaskason. Patapos na naman su bulan kang Hulyo. Padaw man na kita sa bulan kang Agosto. Munan mo kayan, bermans na. Pag bermans na, may nadadangog na nga ako, may nahiling na naman ako sa social media, may nagkakanta na. May nagpaparamdam na, may mga Christmas song na. Matindi. Petsa 30 ngunyan, Martes. Anan sa tuya mga Riparo. Kumusta tabi mga tugang mga kabayan, suprimirong aldaw kang pagbalik tapo sa mga eskwelahan. Kumusta? Kumusta tabi? Kumusta tabi sa mga chikiting nindo? Ang may makonswelo ngunyan tabi, so may mga estudyante sa grade 1, grade 1, so mga primero pa sa nang paglawag sa eskwelahan, arog kang kinder. Yan ang may problema ta sa mga aki na day pasanay, na day pa nababayaan kang mga ina. So iba may naghiribi. So iba gusto permi kataning sana si mother niya, si mama niya. Yan ang mga eksena sa primerong aldaw kang para palik sa klase. Ano ining kahaputan mo, Ma'am Maisel? May kahaputan ko tako. Ano daw kung masimbag kan mga listener mo? Sige na. Wala man ki bayad ang maghapot. Karapatanan kan lambang saroan maghapot. Yo. Di kumusta tabi sa mga naging eksperyensya kang mga chikiting po nindo. Ubos nga tulos balon. So pang sarong simana ngayang balon tabi, Sir Willie. Inupakan na tulos, pemiro pa sa nangal daw kang klase, inupakan na. Ubos tulos. Anan mga Riparo, tangon niya na Martes. Oy mga tugang, so ayuda po para po dumanbagas sa mga pamilya na naapektaran dyan sa o naapektaran tabi kang habagat. O dyan po sa Banwaan kang Piodoran Albay. O naitao na tabi. Naitao na so tabang hali po sa gobyerno. O, tama ini. Maray nating papaliwanag ini na iyang mga ayuda pong iyan, bako iyan po hali sa individual, bakuan hali sa politiko, kundi hali po iyan sa gobyerno.
hali po yan dyan sa mga pigtataksta. People's money po yan. Bako po yan hali sa mga politiko. Yan. Kumusta palang tabian mga taga 3rd District? Kumusta dyan sa Banwaan kang Libon? Matindi so Paroy Festival dyan ano? So mga grupo kan mga kababaihan. Kan sarong Banggi, nagla-live dyan si batching na Ma'am Helen Tadoran. Pwerte so burbarayli kan mga grupo kan mga kababaihan. Adi, kadakol na tawo. Pag-abot ni 3rd District Congressman Didi Cabredo, o gari masa na may artistang uminabot. Payabaon si Congressman Didi Cabredo kan mga taga 3rd District. Payabaon. Nailing kaya ninda na tultul na leader. Yan ang maray na leader ano. Talagang minababa. Ali sa pobre. Pobre manggiraray. Kaya mati niya po ang mga kasaradaya. Mabuhay katabi Congressman Didi Cabredo dyan sa 3rd District. So, ongoing road widening project dyan po sa Pantaw to Libon. Pigbisita po yan ni 3rd District Congressman Didi Cabredo. Maray iyan na tigrariparo. Nganing tultul ang trabaho. Bakong iyo tabi Mamlot Bueso, Sir Javier Bunsa. Kaya dyan sa 3rd District ano, daw yan grabe ang apil ni Congressman Didi Cabredo dyan. Magpun sa mga kaakian, sa mga kababaihan, so mga parauma, mga paratano. Payabaon mga togang si Congressman Didi Cabredo. Tad-tad-ta pag-re-restoryahan tayan. Ang probinsya databi kang Albay nakatutok po sa padagos databi na paglaban sa mga pang-aabuso kang mga kababaihan. May piga-abuso pangunya ng mga kababaihan. Ang aram ko may piga-abuso ngunyan mga kalalakihan na. Yogon mo yan tabi Sir Javier. May mga piga-abuso pa pala ng mga kababaihan. Kay Jomar Abanador Hardin watching from Tabaco City. Oy, good morning po sa mga taga San Lorenzo, Tabaco City. Kumusta po kamo? Si Ma'am Kasim Luz, good morning. Ayan tabi mga tugang ang pagre-restoryahan taha. Ngunyan tabing Martes. Petsa 30 nakita kang bulan na Hulyo taon 2024 ano? Mga babayi na tabi Sirnao ang nang aabuso. Hiling mo na ini si Ma'am Pran. No. Idol Mox, pa-shoutout databi sa Beren Rescue International Bicol Region 5. Sige. Shoutout tabi. Diren Rescue International. Ang Team PNP Castilla Sorsogon Chapter. Good morning tabi. Dyan po sa mga taga Castilla Sorsogon. Good morning. Salamat po, nakatutok man sinda.
Nga ni paglagpo nindo kung haing kamon lugar ha. Nganing na babati ta na si shout out ta kung tanga sa inka mo. Yo. Sige, sabi ni Ma'am Franz, mga babae na ngunyan ang nang-aabuso. Iling mo na yan. Alas 7:23 na tabi mga tugang mga kabayan. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tanamo ng sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Pa-shoutout na tabi sa Family Hardin dyan po sa Purok 7, Everlasting Street, dyan sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Thank you so much. Sabi yan ni Jomar Abanador Hardin. Sige, Choter Sulyander, good morning. Birthday ngo niya ni Bosmar na Burser. Happy birthday tabi sa mo, Bosmar. Sige mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madalion sa na yan makuha tabi along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, uhayo gusaymas. Ingat tabi permi. Hindi nga ako ta grabing pag-ingat ko na nga ni kan sa diri ko. Tigtatamaan manggiraray. Paano ba ko naman agwa di Mayo nagpauran pa? Una ko daw tabi Madam Maylin, agwa di Mayo pa ta nagpauran ako kan nakagingal daw. Mala yan, July na pala. Una ko agwa di Mayo pa tabi Choter, so nagpauran ako. Ang nako ako, sipon, abo, kalintura. Bakong nakuha mo, so hanap mo ngayon. No. Iling mo na iyan. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco, ang sa tuyang tunay na amigo. Kagawad ta sa pag-asenso. Yaon man po dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinawalbay. Yaon man dyan ang Caposbilo Lotto Outlet. Dyan niyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinawalbay kay Busbab. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto, bako sa witing. Ayaw bako sa pula-puti. Loto ka mo. Baka lamang manggana kita di, may chance kita maging milyonaryo. Di no rin daw tabi kita mamlut buweson maging milyonaryo adi. Paano ka man niya maging milyonaryo, day ka man nagtataya. So itaya tangaya dyan, ibakal ta na sa nangayang asin. Bata mal naman bagangon niya ng asin. Yan po mga tugangan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Kay Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Alas 7:27 na po. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kwanta mo na tabi ang linya kang Pag-asa. Aramon ta naman muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kumusta? May pigbabantayan bang raot na naman kipanahon ng Pag-asa? Sige.
Kuanta na tabi ang linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Martes, July 30, 2024. Unahin po muna natin yung ating latest satellite image. Sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin natin binabantayan itong low pressure area na huling namataan sa layong 480 kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes. And kung makikita po natin, halos papalabas na po, nasa boundary na po siya ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya sa mga susunod na oras, inaasahan po natin na lalabas na po siya ng PAR at hindi na po makaka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Mababa din po yung chance na ito ay magiging isang ganap na bagyo, kaya mahina po yung magiging paghatak niya sa hanging habagat sa mga susunod na araw. Samantalang kung makikita po natin, patuloy pa rin ang epekto ng southwest monsoon o hanging habagat, lalong-lalo na dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Kaya asahan pa rin po natin ay magpapatuloy pa rin yung makulimlim na panahon na may kasamang kalat-kalat mga pugulan, lalong-lalo na po sa areas ng Ilocos Region at Zambales. Samantalang sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, kung makikita po natin, wala po tayong namamataan na makakapal na kaulapan na posibleng magdulot na buong araw ng mga pag-ulan sa nalalabing bahagi po ng ating kapuluan. Kaya asahan po natin ngayong araw ang mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga chance sa naman ng mga isolated rain showers or thunderstorms o mga biglaang pagbuhos ng ulan pagdating naman sa hapon o sa gabi. Samantalang sa mga susunod na araw, liban po dito sa binabantayan natin na low pressure area, ay wala na po tayong ibang binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya asahan po natin sa mga susunod na araw hanggang sa darating na weekend, magpapatuloy yung mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Lima na lamang po yung mga tsansa na mga panandalian o mga biglaang buhos ng ulan. Gaya po ng nasabi natin, sa magiging lagay ng panahon dito sa Luzon, patuloy pa rin yung epekto ng southwest monsoon sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Asahan po natin ang maulan na panahon sa Ilocos Region, pati na rin sa Zambales. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, mainit po pagdating ng tanghali, pero pagdating naman po sa hapon o sa gabi, may mga chance na makakaranas po tayo ng mga isolated thunderstorms. Although yung areas po dito sa may western section ng Luzon, dyan po sa ilang bahagi ng Cordillera, sa Central Luzon. Sa western section po ng Calabar Zone, dyan sa Cavite, Batangas, pati na rin sa may area ng Rizal, at dito sa Occidental Mindoro, kahit ngayong umaga, posible pa rin yung mga biglaang buhos ng ulan, pero pagdating ng puntang hali, magiging mainit yung panahon at may mga chance ulit ng mga pag-ulan pagdating naman sa hapon o sa gabi. So monitoring lamang po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division. Sa agwat naman po ng temperatura ngayong araw sa mga piling syudad dito sa Luzon, for Lawag, pati na rin sa Tuguegarao, Legazpi at dito po sa Metro Manila, maximum temperatures po natin naaabot ng 32 degrees Celsius, para naman sa Baguio nasa 17 to 22 degrees Celsius at 24 to 31 degrees Celsius naman para sa Tagaytay. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, gaya po ng nakita natin sa satellite image kanina, wala po tayo namamataan na mga kapal na kaulapan na posibleng magdulot ng buong araw na mga pag-ulan. Kaya patuloy pa rin po yung mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali, at may mga tsansa naman ng mga isolated thunderstorms pagdating naman sa hapon o sa gabi. Para naman po sa agwat ng temperatura para sa mga piling syudad ng Palawan, Visayas at Mindanao, para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, maximum temperatures po natin naabot ng 32 degrees Celsius. Para naman sa mga piling syudad dito sa Visayas, for Iloilo at Cebu, maximum temperatures po natin naabot ng 32 degrees Celsius. 25 or 26 to 31 degrees Celsius naman para sa Tacloban. Dito po sa Cagayan de Oro, maglalaro mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. 32 degrees Celsius maximum temperatures din para sa Davao. At para naman sa Zamboanga, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 25 to 33 degrees Celsius. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayong gale warning sa ngayon. Banayad hanggang sa katamtaman ng mga pag-alon ang mararanasan sa ating mga karagatan. Kaya malaya pong mga kapalaot yung ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 5:39 a.m. at lulubog mamayang 6:26 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.ust.gov.ph. Yan naman po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Ria Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo!
Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Thank you Lord. Medyo so LP itabi Ma'am Lut Bueson na paluwas na sa Philippine Area of Responsibility. Dayman ki nahiling ang Pag-asa ki mga raot na panahon na palaog. Yeah. Kaya ngunyan dan si Mana hanggang mag-weekend okay ang panahon ta. So, pasiguro mangyararita may mga pag-uuran-uran databi pag may parting hapon na. Yeah. Pero pag-arog kini lang init, balik na naman sa matinding init. Kaya ilinganan sa tuyang halunan day na uulian pag sobrang init, taud-taud uranon ka, mapauran ka. Asmado permi. Ma'am Anita Aquino, good morning. Ingat man po giraray ha, pero pasiguro tabi sa mga estudyante magdara tabi ka mo kipanangga sa oran permi. Pasiguro na. Ako kay to tabi ka nagkaklase ako Sir Gaston Cesar Nibres. Nagkaklase ako kay tuga kun ako magdarampayong. Kang inot pag lalaki, estudyante kan lalaki, pag may dara kang payong, pigbubuli ka kan mga kaeskwela mo, ay bakla ka ngaya. Dara ka ngayang payong. Ngunyan bagaday na. Ang labi-labi na lugod ngunya na may darang payong so lalaki. Sa mga eskwilan maga ito tig-ulokan kay ito ang mga lalaking may darang payong. So ngunyan day na ang may dara na lugod ngunya na payong so mga lalaki na so mga babae wala na. Baliktad na. Ayos baga ang mga pahit dyan tabi Joter. So pag may payong ka lalaki ka siyempre ngayon maduman na kita sa sunod na subject, malipat na bagay ki classroom. Kaya paano ko nag-uurahan? O di siyempre may masuno sa imo. Yung pagkakataon mo yan. Ay baga. Halimbawa, pauli na ka mo, tapos may suminuno sa imo, manangeta maglakaw-lakaw lamang kita. O yan ang pagkakataon mo, makataning-taning ka lamang. Kaya ngunyan sa mga lalaki, puros na dipayo. Maray nga ang purpose kini. Siyempre, pag may payong ka, makikisuno man sa imo si madam o kaya si classmate mong babayi. Ano pa ma? Ay, hindi ka ngayon. Serbisyo Asin Reparo. Okay, alas 7:36 na tabi mga togang mga kabayan ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali at mabalik lang kita. Madali unsa na ini. May naipit lang kitang commercial sa pagbabalik ta, pag-urulayan ta, pasiring kita dyan sa 3rd District kang probinsya ni Nalmay. Nganing ma-share taman sa mga kaganapan po dyan sa 3rd District, lalong-lalo na po dyan sa area ni 3rd District Congressman Didi Cabredo. Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial tabi po na kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Saya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:41 na. An sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan na hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Siyempre mga tugang ang oras na yan daramal po sa tuya ni Vice Governor Ate Glen Daong Bonggao kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Bursik ang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Yo! Balik po kita mga tugang mga kabayan sa programa. Ako man po girarayan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyang pong aldaw kitanin Martes. Petsa 30 na kita kang bulan na Hulyo. Taon 2024. So panduang aldaw na ngunyan tabi Sir Will. Panduang aldaw kan mga estudyante. Diyan sa mga eskwelahan. O di bala na naman sa mga teacher. Bahala na po kamo kan mga chikiting. Taka mo bagaan mga panduang mga magurang kan sa tuyang mga estudyante. Di pagyaw na si eskwelahan, o bahala na kaan si madam. Yo. Sige tabi mga tugang, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, sige tabi mga tugang alas 7:43 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Kay Manong Jess, good morning tabi sa mo Manong Jess. Kay Ma'am Lityap Agire, good morning man tabi. Yo. Sige. Kasuod ma nagkaigwa kita kipagkakataon na makurkestoryahan ang congressman kang tercer distrito kang probinsya ni Nalbay. Although kan mga nakaagi pang mga panahon, nakurkestoryahan ko na ini si Congressman Didi Cabredo. Talagang kung mahihiling nindo, lalo na sa mga taga 3rd district, bako ini so dipisilon kaurunon, dipisilon hagilapon. So, ano ito? So, pigsasabi baga sa slogan na madali ngaya akong dulokon, dipisil ngaya hagilapon. Ano ito? Bako arog kayan si Congressman Didi Cabredo. Kumbaga, madali mo i-approach. Maski sain mo pwedeng kaurunon. Ikumpara ta sa ibang congressman, so ibang aning congressman, dahil ngani nakakaabot dyan sa mga burbarangay. Nakakaabot sana dyan sa mga burbarangay, Sir Willie, pag ma-eleksyon. Visible na yan pag ma-eleksyon. Pero pagkatapos kang eleksyon, dahil mo ngani mapabisita dyan sa barangay nindo. Ibang-iba tabi mga tugang si Congressman Didi Cabredo. Kaya payabaon kan mga taga tercer distrito. Payabaon kan mga taga 3rd district si Congressman Didi Cabredo. Tunay na tao. Yugo-yugo nindo yan. Diyan sa, kumusta pala sa mga taga Libon? Dakol kitang mga paraantabay dyan sa Libon. Igwa palan ki aktibidades dyan kan mga nakaaging aldaw. Magayunon ta kang petsa 28 ito. Kan Domingo, may pagtiripon dyan sa mga kababaihan. Nagururog man sa mga kababaihan. Tinaawan ki magayunon na panahon. Pagmatanga na nag-uran. Pero maski na nga ni kamatangaan na kang banggi, uminuran. Pait manggiraray sa mga kababaihan. Pait sa indang kaugmahan. May uminabot na artista. Nagkaburo kag sa mga kababaihan dyan sa 3rd district. May uminabot na artista. Ang uminabot pala na artista mga tugang si Congressman Didi Cabredo. Grabe. Gari artista si Congressman. Pagabot. Kung ikukumpara mo ngaya sa artista na mabayad ka pa kay artista, ikumpara mo kay Congressman Didi Cabredo, uyan, libre na. Dinaog pa sa artista. Kanya-kanyang pasilpi sa mga grupo kan mga kababaihan. Tabata baga dyan sa 3rd district, payabaon ni Congressman Didi Cabredo ang mga grupo kan mga kababaihan. Bako, apira kan sa mga grupo kang mga paratanom, sa mga kababaihan, mga kaakian. Puros na. Sabi ni Congressman Didi Cabredo, ano ang sekreto ni Congressman Didi Cabredo? Ang sekreto kuman sa nangaya. Totoo akong tao. Nabako sa arog kang ibang politiko, may mga proyekto na pigigibo sa nangaya pag ma-eleksyon. Pagkatapos ng eleksyon, dahil nangaya. Iling nga ngaya ining pigigibo ko digdi sa 3rd district. Duro-diretso baga ngaya. Bako sa na ngaya pag ma-eleksyon. Kuni ngaya, ang pig-inganyar ko,
sa mga taga 3rd District, sa mga magurang, na paeskwelahon ang sa indang mga aki. Paeskwelahon ang sa indong mga aki. Si Congressman Didi Cabredo, saro man na pobre. Pobrehon nga ako, masyurte nga ako, nakapag-eskwela ako. Kaya pig-ingganyer niya ang mga taga 3rd District na mga kaakian, may pagkakataon pa ireskwelahon tabi nindo. May pigtatao man dyan na scholarship program. Si Congressman Didi Cabredo, tamalay tangaya, pag-abot ki panahon, dyan sa mga aking iyan, may maging congressman na manaarog sa kuya. Yugon mo ya. Hali sa tios na pamilya, nagsumikap, nag-eskwela. After kang paka-eskwela, naging congressman. Dakol nga ni dyan so mga nagkakangaralas natata naging congressman niya si Didi Cabredo. Nadaing-daiman nga iya. Iyo. Kaya pingin ganyan ni Congressman Didi Cabredo na mag-ireskwela, magsumikap. Baka pag-abot ki panahon may maging congressman manaarog sa iya. So iba nga dyan, talagang dahil ma-akseptar na ako ang congressman kan 3rd District. Kasi sayman nga ako, pobre. Di na og mga mayaman dyan. Kundi dahil hindi kayang ako unyan iyon na nga niya. Pobre. Di na og sana nga kamukhang pobre. Kaya ang gigibo ni Congressman Didi Cabredo, dyan sa 3rd District, talagang minado man siya sa mga ibabang tao. Kaparehas niya. Ini nga yan mga sigurado. Ini nga yan masuportakan mga proyekto ko digdi. Kaya ili nga pag nagpabisita dyan si Congressman Didi Cabredo sa mga buro barangay, daog pa si artist sa tabi bus ato. Dyan sa Indo tabi ato, may nailing ka ng congressman Indo dyan. Bus ato, haputong ko daw kamo, dyan sa barangay nindo, may nakakapasyat lamang dyan na congressman. Huto sa 3rd District, si Congressman Didi Cabredo, halos pigbibisita niya gabos ng mga barangay. Bako sa na yan pag ma-eleksyon maski bako eleksyon. Kudi kita sa ibatang lugar, nahiling ta sana sa mga congressman pag ma-eleksyon. Tapos kanya-kanyang mga pagimik sa mga proyekto na pigagamit man sana pag ma-eleksyon. Pagkatapos kang eleksyon, wala na. Iling nga sa 3rd District tabi, saro sa mga produkto kan mga taga 3rd District, huyang mga gulayon, so mga tinaranom kan mga kababaihan dyan. Saro sa mga programa yan ni Congressman Didi Cabredo, so taranuman sa 3rd District. Iling nga tabi, Ma'am Gina Malaguinho, Cavite, ang pigdadara dyan sa 1st District, dyan sa Tabaco, aputan nindo, kung mga taga sa iniyan, nagtitirinda ki mga gulayon, kung ano-ano pa, kamuting kahoy. Hapotatabi nindo kung taga sa in. Ngaya taga 3rd District kami. Iyon na ini sa mga produkto kan mga pigpapatanom sa muya ni Congressman. Uyug-uyugon mo yan. Bako sa na pag ma-eleksyon, doro diretso sa programa hanggang gunyan. Kaya barato baga nababakal tang barato sa night market. Diyan sa Tabaco, ngunyan babakalon man kan mga negosyante diyan sa night market, ititindaman naman sa intang lugar. Hindi mas mahal na. Baka
Ilingan nindo, dakol na mga produkto. Iyo. Nata nga yata, nagsusurunod niya sa kuya yung mga paratano. Sabi ni Congressman Didi Cabredo, aram ngayon nindo, bako sa na ngaya sa mga paratanom ako may programa. Tinawan ko ngaya programa sa mga paratanom, ngaya pag may naghilang sa indong kapamilya, priority ka mo sa mga asistensya. Pag may nagadan ka mo, may asistensya. Pag may na-hospital ka mo, may asistensya. Pag may mga klase ka mong aki, may asistensya. Magayon. Yogon mo tabi ang busbab. Magayon na proyekto na dapat arugon kang iba. Bako na so, ngaya ang proyekto, puon sana sa launching, after launching, wala na. Dapat mo sustain sa programa. Ili nga po nindo sa 3rd District, bako sa pag-ano ha, ili nga po nindo ang mga produkto na dadaradig di sa may parting 1st District. Hilingan nindo pag night market dyan, haputan nindo ang mga paratinda dyan, puros mga taga 3rd District. Magayon. So magayunon. Magayunon na programa. O kaya ihirigusan sa mga paratanom. Ihirigusan sa mga paratanom. Takong halimbawa magkaigwasin daki problema, magkaigwasin daki problema, igwa ki programa si congressman para sa sainda. O may naghilang, may asistensya, priority ka mo. Hanggang sa may matigbak. Dipisilon bagatabi busbab pag may nagagadanan. Saing ka madalagan. Dipisilon nun pag may natitigbak. Apuira ka natigbakan ka na. Siyempre dadaron mo muna sa ospital bago matigbak. Pagdara mo sa ospital, Sus Maria Josep, ang bill mo dyan. Ang gagastoson mo dyan. Tapos natigbak man sana. Baka? Kaya importante yun magayunon, kinuniktar sa mga programa. Good morning tabi sa imo, Chanor Capos. Magayunon na mga programa na dahil man baga ki problema na su adaptaron, apod kay ni adaptaron kisarong grupo o kaya sarong LGU. So mga magayon na programa dahil man ki problema yan. So magayon na mga programa pwedeng adaptaron. Hilinganan nindo dyan sa 3rd District. Magayon nun. Kaya sabi ko, bilib ako sa congressman dyan sa 3rd District, iyo sa nagari ang congressman na hiling ko na nagbibisita sa mga buro barangay. Nagbibisita sa mga buro barangay maski bako pa eleksyon. O kita bagaram ta na pag may eleksyon na yaon na dyan so mga makarandidato, sige nang birisita sa satuya. Iyan ang magayon na mga politiko. Maski bako pang eleksyon, nagbibisita sa barangay nindo. So iba dyan, mahiling mo ngunyan, tama eleksyon na, mapasali, madara ngaya programa kang gobyerno, tapos ang gustong sabihon ninda, gari ngaya so, sa indahali so proyekto. Magayon ining papaliwanag ni Congressman Didi Cabredo dyan sa 3rd District na ang mga programa pong iyan tabang hali po sa gobyerno, bakong tabang hali sa individual na politiko. Bako, anon mga tabang na iyan? Uyaon dyan sa tupad. Apira kan tupad ano pa? May saro man. Ano pa?
O ilinga po nindo dyan, pag may mga payout, ilinga na po nindo sa mga politiko. Ilinga na po nindo sa mga politiko. Huna, pampaguna ninda sa indahali supirak. Bako, isamantala pa yan. Pipasaro-saro pasintapig papataram. Tandaan niya nindo na iyang tabang na iyan, hali po yan sa gobyerno. Hali po yan sa tuya. Bilang mga taxpayer. People's money po yan. Baka? Kaya nga niya, ngunyan niya madali ng eleksyon, dakol na naman niya sumalalansi. O nga ta ngayon, malansi pa manin doon mga taga 3rd District. Malansi pa manin doon mga taga 3rd District. Naprobado na. Dahil na ngayon hindi maluloko. Dahil na ngayon hindi maagta. Ang mga taga 3rd District. Ay nako. Good morning, Tabi Mox. Minaruluwas pa sa nabaga. Minaruluwas baga sa natabi, Mox, ang mga kandidatong iyan kung mapabisto ata berestado naman sinda. Yun, sabi ni Ma'am Gina. So, kaya mahiling mo talaga na maski sumain dyan sa 3rd District na munisipyo si Congressman Didi Cabredo, daog pa su artista. Daog pa su artista. Malangani. May mga okasyon, itsura nga yakan sumay mga daradarang banda, itsura nga yakan sumay may mga daradarang mga artista. Dahil, pagdangadang pasanan ni Congressman Didi Cabredo, teripo na. Pairenuta na pagpapakuda kay Congressman Didi Cabredo. Daw pa su artista. Ang pigkakaguluhan dyan, si Congressman Didi Cabredo, yugo nindo ya. Bako man sa pagano mahiling man po nindo. Kaya nga ni sabi ko, sana all. Sana all. Sana all na congressman nagre-reparo lamang. Nagre-reparo lamang. Diyan sa Indo, sige daw, haputon ko daw kamo, si say ang nakaabot dyan na congressman sa Indo. Sige daw. Apwera kang suma-eleksyon. Ay, mo na. Ay, nako. Kaya payabaon kan mga taga 3rd District. Payabaon si Congressman Didi Cabredo. Ang singer niya, Su Women's, nag-compose kanta para kay Congressman Didi Cabredo. Yan ang maray dyan sa 3rd District. Gari, gusto ko naman mag-star dyan, Tabi Sir Will, sa 3rd District. Ako baga, maski di ako kidaga, mahilig ako magtanom-tanom. Kung may daga sana ako, inda sana. Kundi so, pigtanom ko nga ning mga tapaya, so tinaw ko kay Pading Robert. Tawara naman ako, Tabi. Sir Tulits Kantis, good morning, Tabi. Wara naman ako ki matanuman dyan sa Muya. Duman sana sa Masitira. Kaya gusto ko nang mag-star ko ta dyan sa 3rd District. Yan o pa nga ya. Paitan na nga ya, tupi. Paitan na. Kaya Tabi mga tugang, magayon iniha na pigpapaliwanag ni Congressman Didi Cabredo, duman po sa mga nagtatanggap kay ayuda. Sayang kang boto mo sa kalaban nina. Iyo manang gadadi. Ano
Ngano tabi Sir Tulits, sa 3rd District na kumadyan ako sa tiwi. Maray pa dyan na sa nalugod ako sa tiwi. Tabata, madali na ang pista. Kayang-kaya na naman sa 3rd District ni Congressman. Tapayabaon siya kan mga tao. Dyan daw ako sa tiwita. Napapalaban dyan sa padihon ko. Marayon man pati ang padihon ko dyan. Mga nasarota, dahil pa kami nagkakaistoryahan na maray. Mga nasarota, papasyaran ko daw. Bira pati akong makapasyar dyan ta. Nata daw yan tabi Sir Tulits, taga-Ridipilon ako makapasirin dyan sa tiwi. Paano nga ya putol nga ya sutulay ni Jigo? Iyo. Pig-ayos dyan so tinampo. Pig-ayos so tinampo dyan. Duman sa may tulay ni Jigo. Sabi man ni Pading Ray Bagasala, digding nga sa bantayan, dakulon pang tanuman, yugo-yugon mo ya. Ang problema tatabi dyan pa di kung pagtanom ta iba man sa mga nag-harvest. Yan ang problema. Iyo yan. Kaya tabi mga tugang ha. Ilinga po nindo. Ang pahit bagangon yan, mailing baga nindo. Ngaya, payout tupad. Ano pa so apira kan tupad? Igwa pa king educational assistance. Ilinga na po nindang pigigiribo na ang paghuna hali sa sainda. Kaya dapat maaraman inikan sa tuyang mga kababayan na yan, programang iyan, programa po yan kang gobyerno. Hali po yan sa satuyang gobyerno. And iyan tabi, napirak na dyan, napigtataong iyan, hali po yan sa mga taksta. People's money po yan. Pirak tama sa na yan. Kundi ang nangyayari, tagari, ang paguna sa indahali. Gari ngaya, utang na buota sa inda. Kaya pag-abot sa eleksyon, kay puwantang suportaan sinda. Yugo-yugo ng mga pahit Nahiling na rin doon yan. Makipiesta ka naman, dai ka man nga ng imbitar. Nahiling mo na ni si Tupi. Pigbalusta ka sana. Tayo baga susabi mo. Mapista man niya sa muya, magkakamnisya ngayon ko. Inarugta ka sana. Inarugta ka sana nganing paratas na. Kaya kan mga nakaaging aldaw tabi mga tugang dyan po sa Piudoran, kung matatandaan ta kan mga kasagsagan kan suhabagat baga. Grabe so, may mga nadistroso dyan na mga harong. Sa gilid kang coastal barangay kang Piudoran, na itao na po so ayuda. Natawa na po kay ayuda so mga rinapado dyan kang habagat. May mga nagkararaot bagatabig mga harong. Tinawa na po sinda ki cash assistance na hali po sa DSWD. Na nagkakahalaga po ng 10,000. May pugo man po sa Bicol. Igwa patabi, Boss Bob. Huyan sa tabako, dakol. Kaya lang mahal naman sa pugo. Dati narumduman ko kay tatabi, Boss Bob. Igwa kami kay itong atama ni Pading Robert na pugo. May ataman kami kay itong pugo. Tigpapabunay may magayunon man ang gatang pagkahapon, nagbuburonay pala ng pagkahapon. Ang pogo ka ito, apiso pa sa nansaro. Apiso. Ngunyan, mahalo na sa pogo. Ang problema, tabinan pa. Binanabagan ni Presidente Supugo.
Kaya dahil nakitang quick-quick. no. Ay, dahil niya. Nailing na nindo yan. Pati apod kayo ni sugulay. Napigsasawagan baga kipugo. Dahil nang siram iyan. So chapsoy. Yung masana nagpapasiram baga sa chapsoy tabi tope. So bunay kang pugo. Dakula pala niyang kita kang pugo. Yung baga. Kaya ito mamiso. O ngunyan gura na. Tulogis na gari. Tulogis na. Kaya ito dakulon, mamiso sa na yan. Ang sarong pugo. O ngunyan. Ayos ati. Maray pagkakitaan pala niya ang pugo. Kaya pala ngaya, lumaki ngaya ako sa farm. no. Kaya lang palang tabi, boss babon ang problema. Chanor, day ka mo magparakaon kipugo. Nata, nakakalingaw. Hindi ko na matandaan your honor. no. Yung mo yan tabi tabi. Parehas yan kan supista. Nagkaka-amnesia. Hiling nga si Tope, kampista sa tabako, dahil nirimbitaran. Sabi ni Tope, mapista man niya sa matagbak, dahil ko man niya ka mo imbitaran. no. Para kaon ka rin si Tope ki Pugo. Nagkaka-amnesia. Dahil na nga ni aram niya kung saan siya nag-eskwela. Kakakakan kang pugo. Lingaw niya na ko. Saan ka ngayon nag-eskwela? Lingaw ko na ngayon, your honor. Kulang na sa narapadon so alimantak nganing mawara so amnesia. Maibalik so dating isip. Bunay-bunay ang arapod kaan sa saraday. Saraday-saday. Ay, ina. Kaya day ka mo tabi magparakakan ki Pugo ta. Nagkaka-amnesia. Nagkakalingaw. Standby tabi pi, matama break mo na kita yo. So, nagkakapira pong mga apod kayo ni, mga residentes. So, naapiktaran po kang habagat dyan sa Piyuduran. Naresibi na po ninda sa indang cash assistance. Yo. Natig 10,000 pesos. Rinikomendar man tulos yan, pinag-endorse man tulos ni Congressman Didi Cabredo dyan po sa DSWD, dyan po sa Regional Office number 5. Ito pong pagtaunin asistensya duman po sa mga naging biktima kang pagrapado po kang habagat o dyan po sa banwaan kang Piyuduran kan mga nakaaging aldaw. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8:12 na, kaskasunos oras. Dahil pangani ako na, dahil pangani kita dakulon pa kitang istorya duman. Magayon nagpara-istorya si Congressman Didi, tiga para dangog ko sana. Maray nga ni, maray pa man ang memorya ko. Chapin versus sa Good Morning Tabi. Alas 8:12 na tabi, mga tugang, break mo na kita ha. Sarabay po muna tabi kita mga tugang mga kabayan sa Orasyo Imperata. Sige. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad.
Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ani Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan sa programa. Alas 8:19 na ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin po ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali siya na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kay dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo. Safe na safe po ka mo dyan. Ang oras pong yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Yaon man po dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet. O dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay kay Busbab. O dyan ka mo magtaya sa Lotto ha, bako tabi sa Witing. Bako sa Pula Puti. Yo. Yan po mga tugangan, mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Balik na po ang sa indong lingkod. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita nin Martes, ano? Petsa 30 na kita kang Hulyo taon 2024. Salamat Lord, tapos na po so Alinaw Festival, ano? Nakaraos din. So magayon, ano? So ano ito? So konsyerto pa sa salamat, talagang tiniming man na day nag-uran. Yung baga kada piyesta dyan sa Malinaw talagang pig-uran. Kaya importante yun, so may mga indoor na mga event. Okay po talaga dapat igwa kaki mga covered court. Yeah. Kung warang mga covered court, paano na pag nag-uran? So sa indo man tabing mga buro-barangay, kumusta naman tabi ka mo pag may mga okasyon ka mo, pag nag-uran, saan ka mo mina siriro? Paururan niya kita. Sismati, good morning. Doro diretso na po kita mga tugang mga kabayan. Kakawat kong madaya. May standby si PM Tony, ano, dyan sa Bakakay, Santo Domingo. Kuwanta mo ng linya ni PM, ano, diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo,
Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, alas 8:22 na tabi mga tugang mga kabayan. Sabi digdi sa Bareta, konta mo ng linya ni PM ta. Sabi digdi, baon mo sagot ko. Ipinaglunsar iyang kang BGMP Santo Domingo. Sa primerong aldaw kang klase. Ayos sagot kang taga BGMP. Mga balon kan mga nagklase diyan sa Santo Domingo. Sige, ramontado ang detalyes kay PM Tony ta. Magayon ini kung oral daw. Yogon mo yan. So, primerong aldaw man sa nagari. Sige ta, konta do ang linya ni PM. Aramon tayo ning detalyes kay nita. Sinagot kang BGMP Santo Domingo, subalon kan mga estudyante. Baka lamang aramon tan detalyes kay ni, baka lamang oral daw na ini, saguton na kang BGMP dyan sa Santo Domingo. Sige, nasa linya na si PM Tony. PM, maray na aga sa imo, please come in. Yes, Tabi sa Mox, good morning. As in, Diyos marahay na pag-aaga sa tuyang mga parantabay. Tama. Ano ito, Tabi? Roger. Ano ito, kasunod ba masana? Roger. una ko lamang oral daw na. Dai man siguro ma-sustain pa sa ganyan. Tan opisina tabi ngayon tabi sa Mox kang BGNP. Dakulon ining programa. Manunungod sa uningan igwasindang programa manunungod sa Adapa Family. Yun sa mga nagkakapit ng barangay tabi, Sir Mox, nagpipili sinda or nag-ano sinda kay itong mga police of the poor baga. So, kaya po ng ganda tabangan. May mga ating PWD, mga senior citizen. Ini ang sa indang nagiging programa tabi, Sir Mox. Digdi sa Banwaan kan Santo Domingo. Ano yan? Bureau of Jail Management and Penology. Roger to that. BGMP. Igwa naman palan kan sindang arog ka na di. Roger to that. Magayon ang ano ninda. And actually, kan mga nakaagi pang aldaw, nakaagi pang bulan, or nakaagi pang mga igwa na sindang mga siring kining aktibidad tabi, Sir Mox. Gari naman so sa PNP adi. Roger. Dahil sinda, alimbawa, kung ano yan, nga, alimbawa so, kapamilya kang mga nagkakurulong, iyon priority ninda? Negative. Maski bako pwede. Naglilibot sila nakikipag-coordinate sila tabi sa mga puro barangay. Okay. Bigihilig nila kung pera ngayon digdi so may may PWD, may senior citizen. And so, pinakaipuhan ng gadmin tabang, igwa man sila tabi Sir Mox na pinag-aabot na food packs and iba pang katabang ng tabi Sir Mox. Maging itong mga single parent ng tabi Sir Mox. Ay magayuno naman ang mga programa kang BGMP, no? Roger, ito mo kung sa ibang mga istasyon or sa ibang mga kang BGMP, igwa man yung siling kaning programa tayo. Gari so, public relation man iyan, ninda. Roger, sabi na nahiling ko dito na magayon na programa na mga saruyan sa mga magayon na programa na ipinaglatag man kan BGMP Santo Domingo tabi Sir Mau. Anong pigtao kaso udma kang BGMP dyan sa Santo Domingo duman sa mga estudyante? Sa mga balon tabi ni Sir Mau sa mga estudyante. Anong na mga sandwich sandwich, mga nagkaparatos-patos na. Nagkaparatos-patos na. Ipigta ko din sa mga aratab na naglalaog sa eskwelahan tabi Sir Mox. Iyo ta, kasudma, kanya-kanya baga ki gimmick sa mga igwa ki naglag ki mga assistant desk dyan sa mga eskwelahan, so mga otoridad, BGMP, PNP, BFP, kasudma, reyaon, naka full force sinda sa pagbubukas kang mga klase. Roger, kasugma nga sa pag-ibot niya to digdi sa Pernor Distrito, nakabot kita sa third district. Nahiling ta na talagang puga-puga tabi Sir Mox sa indang programa sa pagbubukas kang eskwela sa kalasihan. Ngunyan tabi nga taon. Iyo ta, dapat alalayan man ta dahil manan kaya kan mga kamaistrahan baga tabi PM, lalo na pag
pasiguro kan paglalaw kan mga aki lalo na sumay nasa along National Road. Roger to that. Ang aram ta kani magtitinor ining mga apod kani magtitinor ining mga pero sa kan PNP and kan mga ibang mga katuwang sundo Agosto 12 okay. Sige, ngunya na si Mana. Ngayon na si Mana, Roger, iyon ini ang tendang gigipuhon bilang pag ano nandoon sa mga estudyante, mga kamagurangan na nagpakalalasing ngayon tabi na school year tabi sa mga. Apera kay ton mga sandwich ano pa igwasin daki mga inomo na pigtao. May kasabay dumaan sa mga nutritious snacks. Pag sinabing arog kayan, may mga kasabay niyan sa mga inom-inom na tabi sa mga. Ay, tubig sana. Mas magayon sa tubig. Bako mga soft drinks na yan ta. Bako man yan maray sa ginawa. Oo, bako ini tabi soft drinks. Kumbaga nakatutok sila sa mga nutritious food tabi sa mga. Very good yan. Ang mga beneficiaryo kayo ni, mga aki magkatabi sa mga. Yan. Iyon na yan. Magayon kayan so mga grupo-grupo baga so nagpigapod ninyang feeding program. So mga grupo-grupo baga so mga non-government organization tabi PM so mga fraternity. Nagkonduktan baga ki mga arog kaan. So siguro mag-schedule naman sinda kayan dyan sa mga eskwelahan. Oo. Gari igwa kita yung mga na-insusan ng tabi sa mga nakalinya na mga seri kanyang programa, halik nga dyan sa non-government organization, katakod din yung eskwelahan ng tabi, Sir Mox. Very good yan, very good. Sige. Consent tabi, Sir Mox, ining aktibidad na yun sabi ko na nga pinanginutan ni District Jail, BGMP Santo Domingo District Jail sa panginginap ini ni Jail Inspector Noel A. Bandolo, ini so acting warden tabi, Sir Mox, sa naunambito ng opisina. Kung saan alas 5 na kaming pagkada, kaso hapon, nasa gate na initabi, Sir Mox, sa eskwelahan, dyan sa Santo Domingo Central School. Tangali na nag-arabang duman, sa senda mga estudyante na init na malawag sa klase, as in tatawanan kayo nitabi, Sir Mox, na apod kini nutritious snacks na itatao duman sa mga estudyante. Okay, very good. So, yan tabi, Sir Mox, ang mga kaganapan, ma'am, digdi sa Banwaan kan Santo Domingo, and digdi sa permerong pagbubukas kan kanalasihan, naging matalino nga ni tabi, Sir Mox. Okay. Ang sitwasyon, digdi sa First District of Albay. Yan tabi muna, Sir Mox, mga dugang pang informasyon, halik digdi sa kuyan lokasyon, Patrol Numero 2, Tony Kiniste, Kasurog Bicolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige, salamat tabi PM Tony sa dugang na informasyon nali dyan sa Santo Domingo. Good morning kay Vice Mayor Abby Cargollo, dyan sa Banwaan kang Malinaw. Okay, di at least tapos na. So Alinaw Festival. Aram mo pag arog kayan, grabe ang responsibilidad kan mga opisyalis baga bako. Grabing kapagalan. Alos oral daw baga so event maringani ta 10 days lang. Alos oral daw may mga aktibidades talagang malulubat ka. Mapagalon sa sarong opisyal na oral daw igwaki aktibidades so puyat, so pagal. Nyaw na dyan gabos. So at least maugmaman so Banwaan kang Malinaw. Maswerte lang ta although may mga paguran-uran pero bako man so grabe. So at least mabuhay tabi so Alinaw Festival o sa sunod naman na taon. Taan masunod kayo ni dyan sa tiwi. Coron Festival na. Sige. Alas 8:32 tabi mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial. Pabilon tamo na ini. Mabalik lang po tulos kita. Madali sana. Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato.
Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimoksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manimoksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang Ma'am Jane na Buaraw Barameda. Alas 8:36 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindan. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Balik po ang sa indong lingkod, Manimoksea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Martes, sa petsa 30 na po kita ngunyan kang bulan na Hulyo, taon 2024. Mag-goodbye na kita sa bulan kang Hulyo. Mas kaso nangal daw, munan mo kayan, Bermans na. Yeah? Kaya mga tugang, doro-diretso na po kita.
Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Ako magagana. Okay, sige tabi mga tugang sa mga parantabay niya to, paki-share na lang kan sa tuyang programa, ano? Ngani pong mahiling mantabi kang iba sa tuyang programa. Sige, digdi kita tabi mga tugang, sabi digdi sa Bareta na ang probinsya po kang Albay nakatutok po sa o kaya nakatutok po sa padagos na paglaban sa pang-aabuso po sa mga kababaihan. Nakatutok na tabi ang Albay Provincial Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and their Children sa pagtao po nin proteksyon sa mga kababaihan na nakaka-eksperyensya po, nakakaranas ki mga pang-aabuso asin karahasan. Guwapa kay ini. Ang aram ko ngunyan, baliktad na. Ang nangaabuso na ngunyan tabi Chanor. Ang nangaabuso na ngunyan sa babayi. So guwapa mampalan. Sigon ini kay Ma'am Jing, si Ma'am Jing dyan po sa Provincial Social Welfare and Development Office sa panginginot yan ni Maria Bibiencia, na seryoso pong problema, seryoso ang problema, mangiraray ang pagkakaigwanin mga kaso nin mga pang-aabuso sa mga kababaihan at mga kabataan. Dahil dadig ditabi Chanor, padagos databi ang sa indang advokasya, advocacy campaign at pagpapalaganap, pagpapariwas nin mga impormasyon hingil po sa karapatan kan mga kababaihan. Nakulo na karapatan ng mga kababaihan ali. May mga sumbong databi sa mga otoridad, kaya patunay databi ini na igwaman po giraray kinaaabuso. Dakul pa man po giraray ang mga na bibiktimanin pang-aabuso. Na nakukulang siguro sa mga pagkaaram sa indang mga karapatan. Kaiba dyan sa mga advokasya databi kang Albay Provincial apod kay ni Albay Provincial Social Welfare and Development Office, apwera po kang advocacy campaign, nag-o-offer man po sindanin na livelihood program. Nag-o-offer man po ang ahensya ninda nin livelihood program and rehabilitation po para po sa matindi na naranasan po ninda na pang-aabuso and duman po sa naka-experience nin matinding trauma. Dagdag pa po mga tugang ni Ma'am Jing Seya na matao man databi sindaki legal assistance. Legal assistance para po duman sa mga nais po maghain ng reklamo laban po sa mga abuser. Pwede sindang magtaonin mga legal assistance. Kaya lang ang problema digditabi baga Chanor, lalo na sa mga mag-aragom-agom o kaya magkarelasyon. Ang problema digdi sa primero sa na maisog ang babayi. Pag mainit pampayo, makulog pa sutama, maisugon iyan. Talaga ngayang kasuhan ko yan. Kasuhan ko yan na nangulog sako. Kasuhan ko yan na agom ko. Pero pagkalipas ki mga nagkakapirang aldaw, huto na sumag-agom. Sweeto na naman tabi Chanor.
Digdi nagkakaproblema sa tuyang mga otoridad. Kang ako nagko-cover pa dyan sa mga PNP station, pigsishare man sa kuya kang so sa women's desk, pigsishare sa kuya so sa indang mga apod kay ni so sa indang airport na matabangan so mga nabibiktima po nin mga pang-aabuso. Kaya lang namumundo sinda ta pakalipas ki mga pirang aldaw Sir Javier o kaya si Mana nasasayang so airport kan sa tuyang mga opisina kang gobyerno sa pagtatabang digdi sa mga naaabuso. Ta mina atras man sana. Saro sa mga dahilan ngayon nabigla man sana ngayon si Agom. Nangako na ngayon na dahil naman ngayon mautro. Nangarog kaya. Buda ngayon pag pinakulong ko si Agom, paano na ngayon sa mga aki mi? Yan. Yan ang mga rason. Pag pinakulong ko ngayon si Agom ko, paano naman ngayon ako? Yogo ninda yan. Sabi ni Ma'am Jing na maski na ngaya orhalaba pang panahon ang kaipuhan bago databi masugpo ang problema sa pang-abuso kan mga kakababaihan, at least pigpupunan na ni padit-diit na lutason. Yung ano yan, so tigsabi ko na istorya sa kuya so sa WCPD, so sa women's desk, na grabe so effort ninda pag-file kasi dyan ang apod ka ini sinda nagkukuha ki mga affidavit sinda so nagigibog ki complain ang problema katapos si grabe na so effort siyempre pag bago ka pang pinamadahan pa sa natabi si Javier dagiton ka pa kaan so complainant so inabuso so binugbog o kaya so kinulog. Sa mga pimerong aldaw kan, talagang dagito nan, hirito na. Sige ngayon, kasuhan ko ngayon si Arog ngayon kaya. So nang bugbog sa iya. So nangulog sa iya. Mga perang aldaw kaya, dagito niyan. Talagang, sige ngayon, gusto kong ikulong iyan. Ipakulong ta kaya. O di, magibo man sa mga nasa women's desk, pati man dyan sa DSWD. Ngunyan, nagibo na, ipinail na so kaso. Ang problema, pagkapail kang kaso, matindi na so effort na ginaribukan sa tuyang ainsya kang gobyerno. Ang problema, pipatinder na kang hearing o kaya preliminary hearing so biktima manayid na barkilya dahil namin na atinder. Dahil namin na atinder ta. Gari na'y mas masana. Wala na suludog. Wala na sukulog ang lawa. Ngata na wala na sukulog. Hinurapiyap na tabi manayid na. Hinurapiyap na. Pagurapiyap pa, naisip-isip kang kinulog. Paano man ang ganyan pag nakulong ngaya si Arog Kenny, si Agum ko, o kaya si partner ko? Paano na ngaya ako? Bata ngayon nag-uran-uran na. Bata ngayon nag-uran-uran na. Pag mauran-uran bagatabi si Javier tapos malipot-lipot na, nagdudurudalugdug pa. Takot pati ngayon ako sa kikilat. No. Paano ngayon kaya ni kung ipapriso ko? Sisay ngayon kupuon ko pag may kikilat. Ay, inda ka daw kaya. Ni si Ma'am Christine, experience ni Ma'am Christine na dati dyan sa opisina niya. Kaya,
Naistorya kaya ini sa kuya kan mga naon dyan sa women's desk. Siyempre, nag-effort man. Nag-imbestigar, pag-ibukang pag-prepare sa nakan mga affidavit na yan, nag-i-effort. Kaya lang, ang pag-abot dyan sa pig-file na sukaso, duman sa mga naaabuso na mga kababaihan, minabigla na sa nang atras sa complainant, nata, tinikwil na ngaya ako kasubanggi. Nangako na ngayang day na maotro. Tinikwil ngaya ako kasubanggi. Di, ano pa man ngaya. Dahil na ngaya maotro ta. Nagibong ngaya ito ta nakainom. Dahil na ngaya maotro, nangako naman sa ko. So, effort kan sa mga ahensya kang gobyerno na sayang. Tapos, lipas naman kay mga pirambulan tabi, mamting, oto na naman. Tabuyong na naman, so lalaki, pinamadahan na naman. Ngunyan, supog naman si babayi na magduman pa. Siyempre, nagduman ka na, tapos, dahil mo man diniretso, nasupog na, diday na. Kaya, forever siguro na igwapo ki, pigkukulog talagang mga kababaihan. Pigkukulog. Kundi paano tangaya yan? Dahil man pwede ngayang ipakulong ko ngaya. Paano naman niya kan sa mga aki? Paano naman niya kami? Bakong iyo tabi mamting ang mga rasones kun nata tadain na ipapail ang mga reklamo? Dahil po dyan, si Mrs. Man o kaya si karelasyon na babayi, pag inurapiyap sana, ayos na. Wala na ngaya ang sabaw. So ako, believe ako duman sa talagang minatindog, talagang pinalaban. Kung laban-laban. Kaya lang, haloy man na proseso kaya. Haloy man na proseso. Kundi ngaya, paano na ngaya kami pag nagsuwayan na ngaya kami, tapos ngaya, pag naglilipot-lipot na ngayang panahon, naguran-uran, takot ngaya ako sa kikilat si Javier. Tapos ngaya, pagkabanggi baga ngaya, may naguhuning tuko, takot ngaya ako sa tuko. Sisay ngayang kukupuon ko. Kung ipapriso ko pa ngaya yan, nako, problema na kula yan. Paano naman nga sa mga aki, budak ngaya so, yan ang problema. No. Kaya mapagalon. Mapagalon sa lado kang satuyang gobyerno, ining mga ahensya kang satuyang gobyerno na iyo ang trabaho. Grabe ang effort kaya. May mga counseling na pigigibo. Kaya lang maski may nahiling ba kita sa telebisyon na ngaya maski gura no ng kaurag ki mga counseling kung ano pa man, yung manggiraray. Nata daw ngaya anta pag nakakainom ngaya ako, sabi kang lalaki, gari daw ngaya ang hiling ko kang agom ko si Manny Pacquiao. No. Pag ang iyo tabi, Ma'am Christine, gari daw ngayang hiling ko daw ngaya kang agom ko, gari si Pacquiao. Bangan niya ang kapandok, siyaling dyan siya. Jesus Mario. Kaya ang nakarelate. Totoo yan, tabi, hanggang filing lang kang case saro sa mga rason, economic condition. Day ki mahanap buhay sa pamilya. Kung makulugan ang agom na lalaki, ang iba naman
Minabago ang agom na lalaki, lalo na kung pigkasuhan na. Igwa kayan talaga na pabaloon sa nanindong prisuhon. So mga orag-oragon ba nga ni Ma'am Christine? Mga orag-oragon sa barangay, subiyo nagagasod-gasod dyan pag nakainom. Balo ang lag mo sa prison 12 oras. Tami na urungal minahiribiyan. Pasali kan mga litsumas na ya. Balo ang kasuhe. May naturultul man. Dapat talaga sampulan. Iyan ang problema. Kaya po na sampulan. Nganing madisiplina. Ngunyan honi na. Tayo. Ako nakita na igwak ki mga kababaihan na mga naaabuso. Kang sa indang mga diretsyo. Paano naman niya kaming mga lalaki? So pig-aabuso man niya kami kan mga babae. Sige daw. Ang batas ngayang iyan, para po iyan sa gabus. Bagusan na iyan para sa mga kababaihan. Kaya ngaya, kamo ngaya tabi Rodel Brotabonte, kung ika ngaya naaabuso ka man, kang sa imong partner, may karapatan ka man na magreklamo. Kudi ang hapot ngunyan tabi Manong Rodel, kung kaya mong magreklamo. Kaya mo daw magreklamo, halimbawa magpasiring ka dyan sa DSWD. Ang ma-interview sa imo, si Ma'am Ting. Sige daw. Halimbawa, naabuso ka, Manong Rodel. Mapasiring ka dyan sa DSWD. Si Ma'am Ting ang ma-interview sa imo. Kaya mo daw itaram? Kaya mo daw magreklamo? Gari makasupog. Kalalaki mong tao, magreklamo ka. Na ikapalan niya, pigkukulog kang babayi. Kaya sa mga lalaki na mga pigkukulog, dahil na sa namin na reklamo. Siguro sa 10, sarosanan may makusog ang buot. Sa 10, may sarusan ang makusog ang buot. Pero sa iba, makasupugon baga tabi, ma'am, uy, kuyugon mo, madyan ka sa DSWD, kay madyan ka sa PNP, reklamo mo suago mo, kaya ka-partner mo babae. Uni, binangguran niya ako kang agum ko. Kaya niya si binangguran sa'yo. Uni, baga yan ang lalata pa. Makasupugon. Ako nga ni permang pig-abuso, pero dahil sana ako, kaya kong tiuson ang kulog tapos susupog. Yugon mo yan tabi, Ma'am Ting. Sabi ni Manong Rodel. Permida siyang pig-aabuso. Pero daisa na daa siya. Pigtitios niya sa nadaang kulog. Tama kasupog. Iyo man ang rason kan mga lalaki. Sa babae, so, paano na so pagkabuhay kan sa indang mga aki? Buda, pag malipot ang panahon, nagkukurukikilat, may habagat, iyo yan ang yun ang rason. No. Katangay ito na kasabay duman sa habagat. Pagabagat baga mauran. May sabay pa yan kulog at kidlat. Saro pa yan sa mga rason. Paano na ngaya pag malipot ng panahon? Bata baga pa di Manong Rodel, pag ang pigkukugos mo ulnan, day, mangki siram. Ulnan man sana, day. Wara man da kibatas na violence against men. Sisay daw kayo nang pwedeng mag-ibok kibatas dyan sa Kongreso na gari nagadyado ang mga kalalakihan.
Sabi, igwa kita ki gender equality. Tapos wala man palang kibatas na violence against men. Maray paso, pick upod na sir. Dakol nga yung karapatan ko. Nga tatigapod mo akong sir. Haloy nga niya ako nagparapils. No. Ay, salbatadang buhay tayo na eh. Ay, nahiling mo na yan. Oh, hirak man kan mga lalaki. Wala man palan ki violence against men. Sa kapag daida atabi, ano na si Javier? Pumundo ka na dyan. Hirak man kan mga lalaki, adi. Ay, paray kini, magpaapod naman na ma'am. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Ano kaya ni tabi ma'am ting? Maray kini magpapod naman sa nang ma'am. Para igwa kita ki batas na masasandalan kasi wala man ki batas violence against men. Paano kayo ni? Di daman kita sa women. Para di kita apod na sir. Dagit bagang inapod na sir. Gusto niya ma'am. Tapos ang pandok niya gari sinabariti. Ay, inda! Sisay daw na legislator sa Congress ang mag-propose ki bill. Apil sa kalalakihan. Alat-alaton mo tabi mamting ta pag ako naging congressman. Ako man kanan malaban dyan. Kaya magasabi ni Congressman Didi Cabredo dyan sa 3rd District, paireskwilahon ang mga aki. Tamalay nindo, pag abot ki panahon, maging congressman iyan. Nakatulad ko. Halingan nindo si Congressman Didi Cabredo. Pobre. Pobrehon na tawo pero hilinga, naging congressman dyan sa 3rd District. Kaya di kita mawaran ki pag-asa. May pag-asa pa kita maging congressman. Congressman Didi Cabredo, congressman. Yung pag naging congressman man kita tabi mamting, ipaglalaban taman ang karapatan kan mga kalalakihan. Ganing day man kami naabuso. Ay, inda. Uy, alas 9 na. Paano ka ini? Alas 9 na tabi, ma'am ting. At nagsisiram na ko ta. Hoy, mga tugang, inabot na po kita kan sa tuyang para mentras na magpaaram digdi sa programa. Manyang pungal daw kita nin Martes. Martes, petsa 30 na kita kang Hulyo taon 2024. Sa ngaran po ni PM Tony, dyan sa luwas. Sa pangaran man niya ni Maestro Niladto na sumunya pong station manager. Sa pangaran po kan mga taga-suporta tadigyo sa programa, ang MBY Dormitory kay Madam Maylin, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Bursican Tabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cup Art Abila Kang Malinaw, ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Sa ngaran po nindo gabos mga tugang mga kabayan, mga parantabay niya to pala pa-share na lang pa-share na lang kan sa tuyang programa ngani po mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magaribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos!
Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Thank you po. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word